presentar un nuevo juguete que se llama Mini Unicorns, que son estos unicornios de aquí que son súper cute, que por dentro tienen slime que lleva la forma del unicornio cuando lo sacas, y bueno, cada uno tiene un nombre. Este se llama Laila, este se llama Star, este se llama Ruby, este se llama Miss, este se llama Princess y este se llama Luna. Y son súper cute, a mí me encantan. Sí. Sí. Ya está a la venta en los kioscos, ¿no? Sí. En toda España. Sí. Y bueno, pues quiero sacar uno. Vamos a sacar este, por ejemplo. Lo sacaremos. Bueno, aquí... ¡Ay! Mira, se tira. Me da miedo romperlo, XD. Es que me da miedo romperlo, ¿sabes? Pero siento que se va a romper. Y tan... Hola. ¿Ves? Y tiene la forma del unicornio. Qué bonito. Y es súper cute. Mira, aquí también he sacado otros. Y algunos no los he sacado como este porque no sé, quiero guardarlos como recuerdo. Y pues no sé. Los hermanitos. Sí, Mira qué bonito, súper chulo. sí. ¿Te gustan, Martina? Sí. Me encanta. Ya venta en todos los Ah, kioscos. y también se pega a las paredes. Si lo lanzáis se pega a las paredes. Mola Bueno. mucho. Mira. Bueno, aquí no Así se pega, que- pero porque esto no es una pared, pero mola mucho. Vale. Bueno, y aquí está la caja, mira, son 3,50 cada uno, y pues en la cajita de descripción os dejaré el link para que podáis entrar e informaros más, y la página es ¿cómo se dice? La Distrobox. Sí, .toys. Y también cualquier kiosco de España. ¿Sí? Aquí sí. Sí. Así que adiós, unicornios. Adiós, mira, este está mirando ya a Filipinas.